Oke bayar orang nor nukui mangkana oke kui busana kairong singsa tabuk bini umur matra 10 bosor sih bokla sepuri foro namai foro puri dong kai tabuk koroksa aji nai tongmani bini baba bo sungsar no yagari thangka kai fainai sal rok to borong belai khano jeng jalung nai chaiman ke muno biduni bising tei joto nai tongnai bayar rok gana gini tongnai rok go jodi norok nuguni tonga kai kha ka hambai kha ka tharbai norok borong no chuba khangke borong ni bwskang ni je shonibar shraddo apro chuba khangke belai belai khano janai hini ang khama khai bayar rok kha dujak ni bising tei hainu hai tei kaisa khairokma singsa video norok no lam sokpio bayar rok hainu hai tini phai sokpai kha kaisa Kerja nukungo hati barsa ti salni saldam sekango otaku onukung ni taku stroke ngai langma cholangkha yakari kalangkha bini nukung ni sajla khoroksa tei bini logi songno balai kheno kerja ngai phainai bwskang ni shonibaro borok ni shraddo haini bagi wansuk mani kaisa mairung bosta phanu borok no ruwi chubasiwana nei Ama bhanja kunda koto kira konsen? 1050 হাজার ইয়ে যে সেগুলো এটা তো ওই শীঘ্রই আচ্ছা সাইকেলে নেমো ধরুন ধরুন বন যাবে না হ্যাঁ Finally bayarok jeng kaisa mairung bosta 26 kg kaisa nakha jeng tabuk o takhungni nukhungo tebesa thanglai phinai Nini mungkata ma? Ainda berman. Busuk besar, 10 besar na bokla seperti yang sudah. Asik tomato cukup mandi. Tapi yang mah yang kata yang ke hospital selamat ya. Kalau hospital tak terus ada. Mane stroke no. Thinai takuk bod aji mani na bonu khorsa tongman na nini khe bomo hai norok kha bomo hai ke nanglai ani butran ni bohno jukni sajala khalaka uthainai nam ke nog nukhungo da bu borong ni aji mungrok kunu to tong na greina belai ni kosto sanani nangnani kotin tam borok terus kotin koi na gai phainai chal rok to bini shraddo rok ke aro rok bahai ke दुस्कांग नि शनिबार गर रगो बाहाय के बरक मो खलायलाय नै बाहाय के अरो रां पुइचा रक पारा पदि बेसी
बाहाय सुबा माने मामान बाग बेलायनो हामबाय दायनि थुथेके बो मारम बस्ता थासार माने नानो बेलायके हामबाय मारो बे माहाय सुबानाय नेम संनाय र सुबा खैमा so mahai coba mana naman baru belanya hambai dari ini terkeke bu marang posta thasar mana nano belanya hambai maro mahai coba nai nem sungai ro coba kiman o sengcharni raida जों जतनो साइमानो सालसाया सालसा जतनो o hani mayano yakare mathangnai ki baebro o cheraino nogoi belai kheno khairokha